Nɔviwo mise gli loo. Egbea míayi míaƒe nusɔsrɔ̃ dzi eye míasrɔ̃ nu tso kɔnyinyi siwo le glitoto ŋu. Kɔnyinyi siawo nye ɖoɖo tɔxɛ aɖewo le glitoto ŋu. Wo dzi wɔwɔ le vevie ale gbegbe be dada le wo dzi ate ŋu aɖe asixɔxɔ le wɔna ŋu la ɖa. Esia wɔe be tso keke blema ke la, ɖoɖo siawo dzi zɔzɔ zu kɔ tsitsiawo do ɖi hena wɔna la ƒe tutu tuzɔzɔ. Míakpɔ kɔnyinyi siawo ƒe ɖewo ɖa ahatrɔ wo akpɔ le egbe ƒe nugɔmesese ŋu. Egbãe nye wometoa gli le ŋkeke me o. Nubaɖa si wo tsitsiawo gblɔna be dada le kɔnyinyi sia dzi hena vanɛ la dometɔ aɖewoe nye dɔtoto, glitola la dzila ƒe kuku, ŋkugbagba eye wogblɔna le afi aɖewo kura gɔ̃ hã be enana glitola ƒe ŋkuwo trɔna yina ɖe ŋu me. Eŋeawo tsri kuviawɔwɔ eya ta wometsɔa dɔwɔɣi wɔa modzakaɖeɣi o. Woɖo kɔnyinyi siawo anyi be ne be ne ame amewo magagblẽ ʋeyiʋi si wòdze be woatsɔ awɔ dɔe la ɖe glitoto si nye modzakaɖeɖe ŋu o. Enye nyateƒe be ne amewo mebia ŋku mebia ŋku ɖe dɔwɔwɔ vevietɔ agbledɔwɔwɔ si nye mí eŋeawo ƒe dɔwɔna xoxo ŋu o la, dɔ ato. Ke le amedzilawo ƒe kuku kple ŋkugbagba gome la, ya enye ŋɔdzido na ŋɔdzidonamenyawo ko wonye be ne míate ɖa xaa tso kuviawɔwɔ gbɔ. Wometoa gli na bokɔ le bokɔ gbɔ o. Nenema kee bokɔ hã metoa gli na ame dzodzro o. Esi wònye glitoto dzie bokɔwo tona kaa nu ta la, ne ame aɖe ato gli le bokɔ gbɔ la, ewɔna abe nu wòka ene. Evɔ la, nukaka ƒe mɔnu sia hiãna na vɔsasa zi geɖe. Ke nenye be nèto gli le bokɔ gbɔ alo eya to gli na wò eye vɔsa mekplɔe ɖo o la, wogblɔna be fiƒode ɖe wòkplɔ ame ɖo. Fiƒode ƒe amekpɔkplɔɖo siae nye kamasa ƒe amedomeɖoɖo. Woxɔ edzi se be ne ame aɖe ka afa eye mesa vɔ o la, ekema ekplɔa hoŋui ɖo eɖokui. Esia tae wogblɔna be kamasa ɖe wòwɔa nu vevie bokɔ. Ke míasi ɖe afia míagayi dzi akpe na mi.